Ku kual nos dus manera públiko sa nos òf medio di komunikashon sa i nos pueblo. Aña pasá nos a instituí un dienst NCTVI ku ta básikamente entre otro enkargá ku e seguridat di cybercrime, kombatimentu i prevenshon di terorismo, pero tambe e tin e hala di Interpol, dus e opdracht pa loke ta trata den su instellingsbesluit pa Interpol. I e koperashon internashonal ki nan den un mundu kambiante ku ta evolushonando i ku tin dus diferente dimenshonnan tambe ku kriminalidat ta bai online, nos por usa tur e koperashon a base di igualdat mutuo ku nos por haya i den e kaso ki nan e dimenshon di Interpol nos ta eksplorando kon mas nos por duna kontenido na e koperashonnan aki manera ku pueblo sa. Un par di siman pasá mi tabata na Washington kaminda nos a Tambe eksplorá e posibilidat di mas koperashon ku Merka ku ta e partner di dus ekonómiko mas grandi di Aruba i nos a tin diferente akuerdonan kaba ku nos ta premirá ku nos a bai yega na djele i e mesun dimenshon enanan komo ta un punto di maneho di mi persona pa nos por eksplorá komo den un mundu kambiante asina kon nos por yega na mas koperashon internashonalmente. Nos ta hopi hopi Contento y nos ta yama bon bini e ora cu nos por expande tambe riba e cooperacion cu den e caso na Interpol. Nos ta explorando un posibilidad di presenta cierto aplicacionnan na instituto, e organo mundial di Interpol pa nos por formalisa e ampliacion di cooperacion kinanan y nos lo tene prensa y pueblo di Aruba al tanto di e desaroyo positivonan aki.